On lui a donné le biberon. Hein. C'est un antre de bruit, de sueur, de râle et de fumée. Un endroit des profondeurs où les pirates viennent s'échouer le soir quand ils sont fatigués d'avoir trop navigué. Ils s'accoutent au comptoir, commandent un verre et boivent pour oublier. Ils boivent en écoutant Johnny Belle-Gueule et sa guitare, qui leur raconte du fond du bar de drôles d'histoires, de rixes, de meurtres, de poux, de trahisons, des adultères qui finissent mal, genre coup de canif dans le bidon, mais de toute façon, dans les chansons de Johnny, il y a toujours un espoir, comme une étoile qui brille au-dessus de son front, nous donnant l'impression qu'il a tout traversé. La vie, c'est toutes ses deuils, ses passions, sans que jamais sur sa belle gueule ne se dessine un seul sillon. Non, les encoches chez Johnny, elles sont gravées là, sur le blouson, une veste en cuir noir avec des clous en argent, sur le dos de laquelle on peut voir la silhouette courbe d'un serpent. Soudain, au milieu d'un blues électrique et lancinant dont lui seul a le secret, il se redresse brusquement, le visage pâle, halluciné. Là, surgit quelque part des bas-fonds les plus profonds du tréfonds de la nuit. Il a entendu un cri, et ce cri l'a appelé. Le temps pour le public de comprendre ce qui se passait, il avait quitté la salle, et dans la nuit s'était enfoncé. Dehors, Johnny marche et suit le cri. Les rues défilent et puis les bars, mais Johnny seul ne s'en soucie, il suit le cri. Il n'a même pas remarqué à quelques mètres derrière lui la horde de groupies fidèles et folles qui le suit ce soir. Elles ont quitté leur mari pour une seule nuit entre ses bras, mais Johnny seul ne s'en soucie, il suit le cri et puis il s'égare. Hors les murs de la cité, dans les méandres d'une forêt, parmi les ombres et puis les bruits, Johnny s'enfonce et suit le cri. Il arrive dans une clairière, à la lumière féerique. Au centre, un arbre centenaire dresse sa silhouette fantastique. Et là, perchée sur la plus haute branche, telle une déesse antique, une petite chouette blanche, au cri hanté préhistorique. Entendant cela, Johnny s'affaisse et se prosterne devant cette nouvelle divinité, le temps que la chouette déploie ses ailes. Les groupies, elles, se sont approchées. Elles le touchent, le sentent, le caressent. Leurs longs doigts souples caressent le serpent sur sa veste et dans une sorte d'ivresse, comme mue par un élan mystique. L'une d'elles saisit sa veste, les autres en deviennent purement hystériques. Elles se jettent dessus, l'arrachent, la déchirent, la tranchent, la lacèrent. Et comme ce n'est pas assez, bien sûr, c'est sur Johnny maintenant qu'elles se jettent. Silence sur la clairière. Les groupies maintenant sont parties. Au centre reste la chair éparpillée du chantre maudit. Alors, la chouette descend du ciel et avec la pointe de ses serres récupère dans cette bouillie vermeille un joyau blanc qu'elle emporte dans les airs.